Lamsago Puliano Kaksangmani Korango, Takukte Buhuksong, Tini 22 Desember 2020, Tei Fars, Talhing Talni, Cibri Rate, Tamcisa, 1431 Tring bisi ketal nisal. Puliano 1431 Tripura era eba Tring bisi ketalni, Ciwaite, Khani Tongthokma Jotonono Yaparo. Norok Joto Saimano, Tring, Abo Kaisasini Dofani, Kotorma Laibuma. 118 Bubagra, Hamtorfa eba Jojarufa molni simi asai Palaimani a Tring. Abo 590 AD ni a jorani simi palaijagi Palaimani. Pia Jefru Tripura ha India ha kotorbai thansa ungfruni simi Tring eba Tripura dono noroi o hawo Bangla ponjiga eba calendar palai phan boxin jakmani laibumano chungjotono sawaimano. Hake o bisi ketalno Khatungui eba laibumano muthangnani bagui ohani besarok tabuk bisi brum brum panda kotor kotor snamlayi Tring banik Tring mela kuthumlayo state level district level block level club tei podre pod motharok kuthumlayo abo belaino kahamkok angbo abono belaino sajago aboni bagai angnurokno hambai maya pharu phiaba Takukte Buhuksong ang tabuk sanani musungmani kokhe obo haise norok Tring melawo thangai hopung resablai masalai tongthoglai phailayo phia yang nogo kifilke Tring palainai gurui jotono siring siring dofani sinai noknai tei chini laibumano hamjaknai dofano muthangai narakna musungnai norokni thani ani kisisa sungmung tongo abo ke obo haino Tring bisi ketal Palaimani abo horok kuthum lai simide palai jaknai abo nogo nogo kami kami rogo kan ketal rok chum lai awan rok salai nong lai tamuni palaiya ungjak phia Bangla bisi ketal nokhe phagini sikangnai simino jugalai tiar englai tonglayo asalo Tripuri herokni nognukhung burum burum no chalai nonglai bai kopulung Jefru chini ha chini laibuma no paisuk renani bagui chini ari engai samung tangai tongnai adofani laibuma nokhe belai khe palainani bagui kesrang khari sugui palailai tongo yang bai thangni laibuma nokhe palainani mukturi se thanglai tongo chini ohani besarok tabubo Tring banik nokari Tring mela kuthum laimani nokari nogo nogo 99% Tripura sarokni nogo Tring bisi ketal palainai kri hinai se mano bebak no siring siring kami o phaike nogo phaike Bangla mas puila phainani hingke bufuru mas puila phainai bufuru mas thangnai abo belaino palainani gurung chini ohani besarok chini Tripuri sarok phia Kokborok talni Kokborok sajake eba khnakrangke ang sawi manya hano belai muni kothok aboni bagino Takukte Buhuksong jung wansuknani nangkha lajinani nangkha sisanani jora ungkha o jorabo Takukte Buhuksong ani paithago kaisa koimung norok tini kubuino chini laibumano hamjakhe tei abono kusugoti sanani musungui tongkhe tinini simi khak rakhe Tring bisini tal chini eba 12 mas tal no tal burung burung mas puila palainani dofani joto borok no phunuknani tapokdi buni dofani laibumno eba Bangla te Bangla ponjiga Bangla mas no Palaimani yakardi norokni nogo Bangla calendar ta khasidi nogo Bangla ponjiga ta tonidi hakese nungbo khorokja chini laibumno hamjaknai chini laibuma no narakna musungnai borok ungui mannai Takukte Buhuksong hake tinini bagai asukno nung bahayung jakha o video no comment khlai sanani tapokdi video no chajagai tongkhe nini bayap songno post khlaidi share khlaidi tei like redi tei nung o khakchangmani khorang channel ni views ketal ungui tongkhar hingkai subscribe khlainani tapokdi Paithak jora nai tongmani bagui belai belai kheno hambai